Fängk jetz hee aan. Un nix mih verzälle, dann geiht et bal loss, jo, un dann wolle ich jetz swinge, un ehr sid met dobei. Un wä noch keine Platz hät, jo, däm halde mer eine frei. Un mer swing, swing, swinge der Ovend, wie et uns gefällt. Un mer sing, sing, singe hügg Ovend, nix wat uns noch hält. Un dann dun mer och noch jet danze, wann och nit esu god. Jo, mer maache uns Freud, han et niemols bereut, dat weiß der leeve Gott. Einen wunderschönen guten Abend, liebe Gäste hier heute Abend im wunderschönen Senftöpfel-Theater. Begrüßt euch das Kölsche Rattepack. Und wie man unschwer erkennen kann, haben wir heute Verstärkung mitgebracht. Am Keyboard und am Piano Bernd Kreuz. Und an fünf verschiedenen Saxophonen Christoph Hedrich. Maach de Dür zo un dann op, et es jetz hee de Musik loss. N'Ovend, ehr Lück, mir verzälle üch hügg un och manches, dat es och Gestrunz. Mer dun alles gään üvverdrieve, de Haupsaach es, ehr hat jetz Spass. Loss mer e Stündche noch blieve, dann han mer üch all vun der Stroß. Un mer swing, swing, swinge der Ovend, wie et uns gefällt. Un mer sing, sing, singe hügg Ovend, un nix wat uns noch hält. Un dann dun mer och noch jet danze, wann och nit esu god. Jo, mer maache uns Freud, han et niemols bereut, dat weiß der leeve Gott. Fastelovend am Ring, hät et jeder gesinn, doch der Ovend jeder Swing. Kumm, mer schwatze nit zo lang, jo, mer fange jetz aan, schön, dat mer uns widdersinn. Wow, das ist ja schön. Richtige Weihnachtsstimmung schon hier am Schluss, ne? Mit den roten Leuchten. Wunderbar. Einen wunderschönen guten Abend zusammen. Tja, kann man sagen, alle Jahre wieder, da sind wir wieder, ne? Ja, wir freuen uns natürlich, heute wieder mal vor einem ausverkauften Haus spielen zu dürfen. Da ist einer krank geworden, die Nummer 5. Ja. Müsste man notieren. Ja, vielleicht ist er nur Pipi machen, kann sein. Aber es ist Weihnachtszeit, ihr Lieben, und tja, wir sind so das ganze Jahr mit diesem Swing-Programm unterwegs, aber wie das halt so ist, Tasche ist immer leer, wir sind arme Musiker. Und gerade jetzt, ja, keine Geschenke dieses Jahr. Gerade jetzt in der Weihnachtszeit haben wir zwei uns natürlich überlegt, könnte man sich auch mal so ein Lappöhrchen nebenbei machen, ne? Pass mal auf. Natürlich alles ganz offiziell, ne, auf Rechnung. Ja, natürlich. Also, ich geb dir das mal hier, guck mal hier. Ach ja, super. Ah, guck mal. So, sin mer fäädig? Kann mer jetz Geld verdeene? Su gonn mer em Dezember als Santa Claus op Jück. Et geiht widder loss, mer maache uns klor, der Mantel geflick, su wie jedes Johr. Jo, mir zwei als Santa Claus erus. De Löcher em Veedel ware ald drop, der Baat angekläv un de Mötz op der Kopp. Su gonn mir zwei als Santa Claus erus. Ich gonn dann zo dem Lotz. Un ich gonn zo der Schmitz. Die hät zwor jo kein Pänz, doch de Frau Schmitz es immer nett zo mir. De Kinder zefridde, de Eldere han Spass. Ich krige noch e Schnäpsche, weil et kald drusse es. Su gonn mir zwei als Santa Claus erus. So, das haben wir jetzt schon. Uwe, wo musst du noch hin, dass wir doppelt machen? Schönborn, de Frau Falkenbruch un de Frau Schlömer. Ach so, dann du da, ich da, ja? Ja. Mir zwei han et nit einfach, doch maache mir et gään. Su dräg jeder si Päckche un steiht doch op eine Bein. Ich gonn zo de Kremplers, die bruche 90 Sus. Der Mann es verlaufe un kütt spät noh Hus. Su gonn ich gään als Santa Claus erus. Jetz han mer et bal, bal es et geschaff. Ich schödd noch et achte Schnäpsche eraff un schwanke dann als Santa Claus noh Hus. Mir zwei han et nit einfach, doch Spass, dat es doch klor. Un freue uns wie jeck op nächstes Johr. Ja, ihr habt sie sicherlich gesehen und ich glaube, einigen Herrschaften brauche ich nichts zu erklären. Wir haben ein wunderschönes Bild da oben hängen. Das Original Rat Pack, Frank Sinatra, Sammy Davis Junior, Dean Martin und Peter Laughlin ist, glaube ich, noch da drauf. Das ist der Host damals gewesen. Und jetzt haben wir vielleicht gedacht, pass auf, wir legen die Mütze doch noch mal ab, oder? Wir können auch mal so, hast du vielleicht so einen schönen Klassiker von den Herrschaften drauf? Irgendwie so, was die Leute kennen? Original? Nein. Hab mir fast gedacht, was machen wir denn jetzt? Ist doch gar nicht so schlimm, Olli. Wenn du einen Klassiker brauchst, ich bin einer. Ja, nee, komm, lass mal. Besser Witz, mach mal. Also, meinst du so einen richtigen Dean Martin-Klassiker? Ja. Bernd, kannst du das auch? Komm. Haben wir einen Whisky oder so? Haben wir gar nicht, ne? Leider nicht. Everybody loves my buddy Santa. Everybody falls in love somehow. Something in your eyes just tell me my sometime is now. So geht's auf Kölsch. Weihnacht möch ich gään met dir allein sin. Weihnacht möch ich gään, du wäärs bei mir. Stundelang bin Künnt ich ebbig Abend noch bei dir sin, dann wör der Himmel uns zwei för immer blau. Naaks leuchte för uns die Stääne, der Mond scheint hell un ich weiß ganz genau, Weihnacht möch ich gään met dir allein sin, wenn mir zesamme, du, ich han dich gään, Till in de Arme schenke, der schönste Weihnacht, der Et geiht widder loss, mer kann et röche, de Weihnachtszigg kütt aangeschliche. De Pänz sin parat un de Lück ganz verzück. Dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Mer freut sich schon op de Verwandte un Oma Nis un die dicke Tante. De lüstige Öhm es och met dobei. Dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Der Papp es ganz entspannt der Baum am Schmücke. Han mer natürlich alles parat. Wie jedes Johr. Der Keul deit sing kleine Schwester zänke. Se säht: Du häs ming Popp kapodd gemaht. Der Papp säht: Ruhig, dot üch entspanne. Do fängk et aan, hinger im ze brenne. Der Hung kriset dich doch met der Deko erav. Der Baum weed flöck gelösch, geschaff. Wei, wei, wei. Es e bessche en der Eck. De Oma kütt. Wann gitt et jetz ze esse? Die Mamm hät glatt die Weihnachtsgans vergesse. Et qualmt un et röch hinge us der Köch. Nä, es dat nit ene wunderschöne Dag? Der Öhm fängk op eimol aan ze laache. De Mamm, die kröp do dröm et ärme Dier. De Tant säht: Wat solle mer dann jetz maache? Wat soll? Mer rofe jetz der Pizzamann, domet mer jetz ze esse han. Rühme noch flöck op un dann dat Fässche op. Et gitt jetz ze drinke. Un för die Pänz gitt et endlich die Geschenke. Eines es klor, wie jedes Johr, dat wor hügg ene wunderschöne Dag. Jo, eines es klor, wie jedes Johr, dat wor hügg ene wunderschöne Dag. Hät einer ming Zäng gesinn? Oma, jetz setze mer uns noch gemütlich zesamme, singe noch e paar Weihnachtsleeder un ganz zom Schluss säht widder jeder: Ach, do sin se jo. Dat wor widder ene wunderschöne Weihnachtsdag. Fange mer mal an un erzähle einfach mal, wat unser Bäumche so hergeholt hät. Oh, klingt aber schon mal weihnachtlich. Rentierschlitten. Stundelang sin mir gelaufe un wollte uns ene Chressbaum kaufe. Ne Baum, dä stonn su riesegroß. Et gov Bäum en ganz vill Zorte, doch wie mer uns entscheide wollte, soch mer jet leer op der Stroß. Do log ene Baum, dä nit ein Grön wor, dät an däm kein Kuh üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään. Dä hatt Fulis gekäht, dä weed gekauf, dä hammer gään. Ja, so süht dat hee us, ne? Ja, zumindest nadelt dä nit, ne? Ja. Es schön. Alsu, nit grad schön un och nit prächtig. Keine Baum, dä steiht su mächtig. Domet fängk keiner hee jet aan. Su süht et us, ne? Wor kein Nordmann, dann nit edel. Hinge fählt e ganz Veedel. Doch irgendwie sproch dä uns aan. Do log ene Baum, dä nit ein Grönol hät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään. Dä hatt Fulis gekäht, dä weed gekauf, dä hammer gään. Do log ene Baum, dä nit ein Grönol hät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään. Dä hatt Fulis gekäht, dä weed gekauf, dä hammer gään. So, jetzt können wir doch richtig schön zurecht machen noch, oder? Ja. Meins do, do wör noch wat ze maache? Steckt mehr drin in dem Baum. Ja, Potenzial. Ja, Potenzial, genau. Doheim han mer erömgefrüngselt, kahle Äss op schön gekrüngselt. Lametta vürsichtig drapeet. Gebastelt flöck us Goldpapierche, en schöne Kett un Krippedierche. Wat wor die Kröck jetz schön verzeet. Do stundt dä Baum, dä nit ein Grönol hät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do stundt dä Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään. Dä hatt Fulis gekäht, dä weed gekauf, dä hammer gään. Do stundt dä Baum, dä nit ein Grönol hät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do stundt dä Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään. Ävver su wie hä jetz es, su es hä god, mer han en gään. Ein Herz für Bäumchen. So, also. Meine Damen und Herren, der etwas andere Baum. Haben wir eine Sitzgelegenheit vielleicht bitte für den Herrn Eddy? Die Nummer 5 jetzt. Was? Han mer nit? Han mer nit. Was mache mer denn jetz? Han mer jetz nit. Ah, pass auf, doch, hier ist was, hier ist was. Ja, wunderbar. Herr Eddy, bitte schön. Genau. Wahnsinn. Das ist toll. Unser Praktikant. Schön, das ist auch schön. Aber irgendwie Können wir anfangen? So klein. Sehr klein. Ja, musst dich erst mal hochsingen bei uns hier. Gut, dass du singen gesagt hast. Also, nee, pass auf, das machen wir natürlich nicht. Haben wir vielleicht doch einen Hocker? Ah, guck doch mal, hier ist doch alles bestens. Oh. Ah, für den So schnell hochgesungen quasi. Ja, ja. Un dat ohne Singe, ne? Das ist Wahnsinn, ja. Ich weiß gar nicht, was ich gemacht habe. Ich hab schon so, ja, kriegt den Hocker wieder abgenommen. Sauber. Ah, jetzt wird's gemütlich. So, sitzen wir. Aber das ist ja schon irgendwie komisch, ne? Jetzt haben wir heute schon den 10. Dezember. Ist das so? Noch kein Schneeflöckchen ist gefallen. Naja. Kalt ist es draußen auch nicht. Ich finde das merkwürdig dieses Jahr, oder? Ja, ävver letz Johr hät et jo nor gerähnt, ne? Also vun däm, ich würd sage, dieses Johr han mer noch Glöck. Ävver ich gläuv, hügg hät et och widder gerähnt, ne? Ja, wie immer in Köln. Ävver do fällt mer wat zo en. Ja. Ja, ja, ja. Ich han e Finster, dat geiht op de Stroß. Hee dren es et duster, drusse nix loss, sinnt zick 7:30, es et en Kölle am Rähne. Dat wör jo alles gar nit schlääch, wann ich mer dat su üvverläg, würd ich och ens gään em Rähn spaziere gonn. Su wie fröher bei der Tant en de Ferie am Land. Hät der Rähn uns nie Luss gemaht. Ich fuhr zor Arbeid, sitze em Bus, hee dren es et duster un drusse nix loss, sinnt zick 7:30, es et en Kölle am Rähne. Dat mit dem Rähn kommt mir bekannt vor. Ja. Hab ich auch die ganze Zeit. Rähn. Rähn, häs do de ganze Zigg? Ja, ich bin doch am Renovieren. Jo. Wä mich ens gään besöke mag, ich wonn bovve, bovve om Daach. Ming Bud es nor hellig un nit blin. Se es billig, sin de Wäng och jet scheen. Trick nit de Nas vun de Lück. Ich han die Hütt Kastelkohl aangedück. Durch e Finster em Stüvvche ganz fin. Träge Lüffche, lecker würzig vum Rhing. En minger Bud, bovve om Daach, do es et eng, do weed och vill gelaach. Jeder, dä hee wor, säht: Minsch, es dat nit schön. Dröm blieve ich och hee en minger Bud. Oh, Uwe, du siehst ein bisschen schlecht aus vom Renovieren, ne? Bisschen blass, ne? Bes wat blass, bes wat blass, Jung. Nein, dat es ävver kein Farv, gläuv ich. Nä, sondern wat anderes. Ich weiß et nit. Muss mer sich drum kümmere. Naja, bisschen schlecht, ja. Uwe, ich sinn et dir doch aan, do bes hügg nit besonders dran. Ich kenne ne Mann, dä alles kann, jo, Uwe doch en zehnfach aan. Dröck dich jet hee, dröck dich jet do un kriss de langsam griese Hoor. För alles hät hä jet parat, ich han et selver metgemaht. Rofe doch aan, Dokter Pillemann. Rofe doch aan, Dokter Pillemann. Jang zo Dokter Pillemann. Jo, Uwe. Rofe doch aan, Dokter Pillemann. Stell dich nit aan, Dokter Pillemann. Jang zo Dokter Pillemann. Ja. Du meinst also, ich sehe wirklich richtig schlecht aus? Andreas, stimmt's an? Wie bitte? Sehe ich wirklich so schlecht aus? Ja, sehr schlecht. Sehr schlecht, ja. Ja, aber ich meine, du hast auch ein bisschen zugenommen, ne? Das, Uwe, sowas sagt man nicht. Das ist eine Dame. Ist vielleicht ein bisschen rundlicher geworden. Du sagst nichts, du bist nur Gast. Na gut, ihr habt es nicht anders gewollt. Komm, sag schon, was ist denn los? Op dem Hingerhoff es der Düvel widder loss, die Schwitzefänz sin widder em Revier. Se han sich en der Woll met dem kleine Fritze Koll, weil die Mamm vun däm en Hoffnung es. Un singe: La, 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 die Mama kritt schon widder e Kind. Un singe: La, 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 die Mama kritt schon widder e Kind. So, dann sorgen wir mal ein bisschen für Gerüchte, ne? Aber du würdest ja jetzt nicht sagen, dass da ein Christkindchen rauskommt. Also wenn das ein Christkindchen wäre, dann würde ich ja wohl ein bisschen mehr hier, also nach vorn, weißt du? Die trägt nach hinten. Praktikant, ja. Du, ich glaub, du bist jetzt raus. Wo ist der Stuhl? Unfassbar. En der Salzgass bei uns em Veedel, wo all die kleine Hüscher stonn, he kom eines Sunndags morgens, zor Freud vun all de Lückcher, der Pütze Heinz zor Welt. Un paar Dag späder wor dann de Kind däuf. Do troff sich alles en der Kirch. Dä Pastur zog en en et Wasser, gov im singe Säge, un dann fing dat Spillche aan. Un all de Glocke däte lügge, för de kleine Bötz doheim. Op de Stroß un en de Gasse woodt gesunge un gelaach, un kei Minsch wor mih doheim. Op de Stroß un en de Gasse woodt gesunge un gelaach, un kei Minsch wor mih doheim. Ich liebe ja kien Dorf, ne? Da gibt es immer viel Essen und viel Trinken und so. Aber ich bin ja froh, dass ich das nicht mitmachen muss. Apropos trinken, wir hatten heute noch gar kein Getränk hier, ne? Es wird immer schlechter hier, die Versorgung. Ist der grüne Penis hier eigentlich? Jo, dat es halt nit wie bei uns en der Krämp, ne? Ja, das stimmt. Da gab's letztes Jahr noch Cabernet, ne? Hier. Oh ja. Ja, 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 ja. Flasche, ganz schön viel. Cabernet, ja. Lecker. Ich han ene Deckel, do stonn noch 10 Mark 80 drop. Dä litt en Kölle, en minger Kneip, beim Strunze Jopp. Ich han domols nit dran gedaach, moot noch fott en derselve Naach, un ich fuhr noh Berlin met der Bahn. Do fing ich en neue Arbeid aan. Ich hätt niemols, niemols gedaach, dat ich su off an Kölle denke muss. Ich han hee Fründe un alles, et geiht mer och nit schlääch, ävver trotzdäm, do kumme ich hee nit zerääch. Aber das Schöne ist ja eigentlich hier so, in Köln passieren ja ganz viele verschiedene Sachen. Und vielleicht ist das auch der Grund, warum sich alle Völker irgendwo hier in Köln immer gerne wieder zusammentreffen. Weil Weihnachten wird Karneval gefeiert, Karneval feiert man auch schon mal bis Ostern. Und Köln hat eigentlich was Besonderes. Und vielleicht ist es auch deshalb genau so. Su sin mer all hee gekumme, mir spreche hügg all dieselve Sproch. Mir han dodurch su vill gewonne. Mir sin, wie mer sin, mir Jecke am Ring. Dat es jet, wo mer stolz drop sin. Dat es jet, wo mer stolz drop sin. Alles Lieder von Bläck Fööss, genau. Am Anfang ist es immer ein bisschen schwer, ne? Und wir haben quasi eine Hommage, weil wir die Kollegen wirklich so verehren, haben wir gesagt, machen wir ein Bläck Fööss-Medley. Und es ist ja auch in diesem Jahr so, dass die Bläck Fööss ihr 70-jähriges Bühnenjubiläum feiern. Und deswegen Da hast du was falsch verstanden, liebe Andrea. Die Bläck Fööss haben sich 1970 gegründet. In dem Jahr bin ich geboren worden. Ach so. Dann hab ich das verwechselt, weil du schon so alt aussiehst. Entschuldigung. Nee, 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 nee. Ja. Lass uns noch mal zum Thema Weihnachten gehen. Ja, Herr Eddie, schön, dass du da bist. Herr Eddie. Dankeschön. Vielen Dank. Gut zur Unterstützung. Ich freue mich. Wie macht ihr Weihnachten zu Hause? Wir feiern immer bei Opa und Oma. Schwer mit Buffet und allem drum und dran. Wunderbar. Ja. Und da gibt's unwahrscheinlich viel zu essen. Sehr, sehr viel zu essen. Ihr kennt das ja. Dann kommt, iss noch, schlag noch nach und so. Ja, wisst ihr. Nee, kenn ich nicht. Kennt ihr nicht? Völlerei. Und was gibt es zu trinken? Ja, nix, ne? Kurze, ne? Überraschung. Zum Schluss. Überraschung. Aha. Gut. Schön, dat Leed. Helligabend kütt de Famillich, et weed gedrunke un geschlemmt, bes die Kerz am Baum noch brennt. E gode Brode, Püree un Kappes, Mandel steiht do hingerher, es der Buch es voll un schwer, dann steiht der Opa do un hät die Fläsch schnell klor. Denn noh su ener Völlerei sin mer all dobei, do hät der Opa, Opa Kabedes, ne gode Redd un gode Mädes. Do hät der Opa, Opa Kabedes, Buchwing vör Ääze un och Flatulenze sin vergesse. Wo es die Fläsch? Jetz steiht die Party, alle sin glöcklich. Der Opa hee geiht vürre dran, föhrt die Polonaise aan. Un Tant Mathilde danz wie en Wilde. Se bewäg sich wie noch nie, dun de Knoche och jet wih. Dann steiht der Opa do un hät die Fläsch schnell klor. Denn noh su ener Danzerei sin mer all dobei, do hät der Opa, Opa Kabedes, ne gode Redd un gode Mädes. Do hät der Opa, Opa Kabedes, Buchwing vör Ääze un och Flatulenze sin vergesse. Opa, Opa Kabedes, Opa Kabedes, Opa Kabedes, Opa Kabedes. Do hät der Opa, Opa Kabedes, ne gode Redd un gode Mädes. Do hät der Opa, Opa Kabedes, Buchwing vör Ääze un och Flatulenze sin vergesse. Wo es die Fläsch? Do häs do deine Kabedes, hör mal. Jo. Zom gode Schluss. Weiß de, wat ich jetz maache? Ich probier den mal live. Ich och. Ich kumm jetz. Kumm, ich och. Su, un ich? Ich kann widder hee stehn. Bernd, wat maache mer jetz? Christoph? Leedche singe. Leedche singe? Soll ich mal ein alleine versuchen? Mir fällt da noch eine kleine Geschichte ein. So ganz, gib alles. Meine Frau ist doch gar nicht da heute Abend. Nee, aber fällt mir grad was ein, ne? Früher hab ich immer gedacht, die Männer, die wären das starke Geschlecht. Seitdem ich verheiratet bin, kenn ich die Wahrheit. Und das, ja, ist ja wirklich so. Und das nächste Stück, das erzählt so ein bisschen, ja, über dieses starke Geschlecht. Bernd. Und ihr dürft mit mir schnipseln, also auf zwei und vier. Sehr schön. Boah. Habt ihr geübt? Sehr schön. Wunderbar. Schon in der Schule, die Jungs haben gelacht, doch mir hat's überhaupt nichts ausgemacht. Sie war so süß, ihre Beine so lang, bin fast ein Jahr in ihren Ballettkurs gegangen. Wie sie gehn und stehn, wie sie dich naiv. Sie haben als Babys schon den Vater im Griff. Sie tun alles, wenn sie irgendwas wollen. Und du beißt auf Granit, wenn sie schmollen. Du machst dich lächerlich und lässt dich verhauen, damit die Mädels einmal nur rüberschauen. Sie pushen Beckham und stürzen Clinton, ohne dafür eine Partei zu gründen. Wie sie gehen und stehen, wie sie dich ansehen. Und schon öffnen sich Tasche und Herz. Und dann kaufst du 'nen Ring und 'nen Nerz. Ein lasziver Blick. Und schon ändert sich deine Politik. Kein Boss und kein Actionheld, kein Stahl und kein Mafiageld. Frauen regieren die Welt. Hey! Wie sie dich ansehen, und schon öffnen sich Tasche und Herz. Und dann kaufst du 'nen Ring und 'nen Nerz. Ein lasziver Blick. Und schon ändert sich deine Politik. Kein Boss und kein Actionheld, kein Stahl und kein Mafiageld. Frauen regieren die Welt. Frauen regieren die Welt. Dankeschön. Frauen regieren die Welt. Ich weiß es, ich bin verheiratet. Und ihr seht es selber. Welcher Mann kann da glänzen gegen solch ein Kleid, oder? Tja, sehe ich alt aus. Ich habe mein Stichwort gehört. Frauen regieren die Welt. Das Schöne ist ja, weißt du, wer sich über dieses Lied gefreut hätte? Alice Schwarzer. Mit Sicherheit. Mit Sicherheit. Ja. Meine Damen und Herren, heute zu Gast Eddy, Herr Eddy, Leo Schruff. Dankeschön. Viel Spaß. Ja, und jetzt ist es ja so, Weihnachten hat ja auch so ein bisschen, oder sehr häufig sogar, besinnliche Töne. Und natürlich möchten wir in die Richtung auch so ein bisschen uns vorwagen. Und es gibt da ein Lied, ja, wenn man den Titel nur lesen würde, würde man wahrscheinlich denken, was hat das jetzt mit Weihnachten zu tun? Das Lied heißt, nee, ich verrate es noch nicht, aber wir werden das ganz alleine spielen. Stimmt das, Bernd? Ja. Ganz ruhig. Ich freue mich drauf. Am 11. Dag em November han ich dich kennegeliert. Als Indianer häs do mich verführt. Zickdäm es kei Sekund vergange, die mer nit zesamme verbraht. Mer sin e Paar zick 43 Dag. Jo, un hügg am hellige Ovend frog ich dich, ov do mich wells. Mer muss em Levve och jet riskiere, am Eng es alles nor e Spill. Un die Kerze brenne, se glänze en dinge Auge. Ich luur dich aan un kann mingem Glöck kaum traue. Jo, du un ich, dat es et. Ich ben mer secher wie noch nie. Kumm, mer danze, kumm, mer danze met Flipflops em Schnie. Dat Fest der Liebe, Pulsadere. Oh, de Frau Schöneberger. Häs de avgenomme? Herrlich, Schlurretee. Met Flipflops. Flipflops em Schnee. Kumm mer danze. Ich han extra met Flipflops mitgebraht. Ich hab noch nie in meinem Leben Lackflipflops gesehen. Das geht ja gar nicht. Na jo, dat es gucke, wa? Do es Charme dran, hör mal. Ävver apropos Schnee, ne? Barfuß oder Lackschuh, alles oder nichts. Met Schnee han ich nit esu. Jo. Ab und zu es noch, ävver söns nix. Moment, das ist too much. Jo, jetz es se weg, der gode Schuss. Un ich stonn allein hee, wa? Jetz muss ich mich kurz vorstelle, weil et gitt jo viel, et gitt jo Leut, die wore schon mal hee, die kenne mich villeich, ävver et gitt jo Fremde, die hügg Ovend hee sin. Guten Abend. Ich bin normalerweise, ist nicht mein Revier hier. Ich bin normalerweise aus der Eifel, weiß de. Jo, wat es? Jo, nit Prüm. Nä, nä. Eifelhoff, do wo die ganze Wonnwage stonn, weiß de doch, Eiffelturm. Dat es mein Revier. Jo. Un ich han gesaht, hey, die Junge, die sin jo god hee, ne? Maache dat god, die schwinge un su jet, ne? Ich kumme die immer besöke, do sage die Junge, maach et dir gemütlich. Jetz han ich mer gemütlich gemaht, hee, sühs de jo, ne? Super, hey, Lackschoh, Lackflops. Do weiß jo, wie die Schoh heiße, wann einer zwei linke Föß hät, ne? Flipflips. Jo. Jo, dat es vun mingem Lotto Didi, dä hät mer dat immer verzallt. Jo, ich han kapodd gelaach, Flipflips, weiß de, linke. Un rähts Flopflops. Ich sag, dat es jo eine Idee, es jo gut. Su, pass op, jetz müsse mer ernst wääde. Wann die do verzällt, weiß de, met Flipflops em Schnie, hör ens. Minsch, do kriss de an de Blos, dat kanns de nit maache. Dat es jo nix för mich, diese Jahreszeit hier. Ich maach et mer woanders schön, ne? Ich sage nor pauschal. Ganz ohne Schal, widder bei mir, nach Gran Canaria. Su, es wor e bessche krupp hee. Un ich han mich op der Schick gemaht för dich. Flug 104 us Jahrzehnt in Richtung Las Palmas. 900 Minsche en Reih un möht uns do eweg. Pelzmäntel klunke un Kameras plündere et Fess an. Klein Christbäum un Plastik versteck hee un do en der Täsch. Vier Stündche un nix wie Maloche, nor Rähn un fröh düster. Stattdesse op Jöck en de Düne met Jeep un Kamel. Hellig Ovend em Sand, e Fründche verbannt op Gran Canaria. Fing se dann en der Sonn, brängk uns widder en Schwung, wat bruche mer mih? Fing se Wochen em Sand, Kredit op der Bank, doheim en Colonia. Un mer singe Olé, leise rieselt der Schnee, ävver niemols hee. Es god, Jungs, pass op. A que será? A que será? För Kamelle bliev ich en Kölle en Colonia. Jetz well ich losfahre. A que será? Wunderbar. What will be, will be. Dat es et Wedder schuld, et rähnt Johr för Johr immer mih. Dat es e bessche blasig oder besser su, oder wat? Ach, dat es jo. Meine Güte. Ich muss auch. Oh, dat es mein Gott. Oh, wat för e Material hee, do leck mich en de Täsch. Herrlich, herrlich, herrlich. Also, jo, wat, wie gitt et denn jetz widder, Jung? Die Woche es der Jung op Jöck. Un hä säht sich eins, ich kumme nie widder zoröck. Un ich sage üch eins, denn Folgendes gitt av, pass op. Hellig Ovend em Sand, e Fründche verbrannt op Gran Canaria. 14 Dag en der Sonn, brängk uns widder en Schwung, wat bruche mer mih? Hellig Ovend em Sand, Kredit op der Bank, doheim en Colonia. Un mer singe Olé, leise rieselt der Schnee, ävver niemols hee. Ehr singt jetz. A que será? Wunderbar. A que será? Ach, ich brauch ene Songstudio. Ah, ich maache mer jetz gemütlich bei üch hee. Noch ens. A que será? Wunderbar. What will be, will be. Do es et Wedder schuld, et rähnt Johr för Johr immer mih. wesse Se nit, dann es et widder schold, et weede Johr för Johr immer mih. Un en dem Wedder singe mer Johr för Johr immer: O du fröhliche Weihnachtszeit. Die sin god. Ich blieve noch jetz hee. Ävver noch, kumme mer su zesamme singe, dat süht super us, ne? Es dat herrlich, ich freu mich. Su, wat maache mer jetz? Ich würd sage, do geihs jetz ens e Käffche drinke. Ich weiß nit, wä dich hee erengelooße hät, ävver do es jo der Herr Sinatra för Ärme. Jo, jo, frög sich noch, wä kei Geld hät för Schlappe, ne? Do wor ens mih Stoff dran, op jede Fall. Ävver do häs jo ganz schön große Zäng. Jo. Vör alle Dinge han ich die Flümmcher etwas erusgeworfe. Dat kenns de, ne? Macht et god. Tschö, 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 tschö. Sehn Se, su hät der Olli schon si erstes Geheimnis gelüftet. Der hat also Flümmchen zwischen den Zähnen. Sehn Se, ja. Es gibt ja auch Männer, die haben so Fussel im Bauchnabel, kennen Sie auch, ne? So kleine Fussel, kleiner Bauchnabel, und wenn man dann, dann sind die Fussel schon mal was größer. Kann man mit dem Staubsauger nacharbeiten. Jetzt, wo wir gerade so bei den Geheimnissen sind, ist es ja so, Sie wissen ja alle, so Heiligabend wird ja immer ein ganz großes Geheimnis gemacht, so, kennen Sie das noch, so mittags die Tür abschließen? Keiner darf in das Wohnzimmer. Sie sind noch zu jung, Sie kennen die Zeremonie noch gar nicht, ne? Nee. Und der Papp verschwindet und kein Mensch weiß, was da hinter diesen Türen passiert. Und wir haben ja jetzt einige Leute, die es ja vor Neugierde gar nicht mehr erwarten können. Da haben wir uns gedacht, okay, wir erzählen, wir verraten jetzt das große Geheimnis, was so Heiligabend hinter dieser verschlossenen Tür passiert. Wie jedes Jahr, da schmück ich unser Bäumche. Un eins es klor, jo, et weed widder schön leuchte. Et es bei uns su Tradition. Un dat zick Johre schon. God bewaffnet, do gonn ich allein en et Wohnzemmer eröm. Un eins es klor: Frau Kugel gitt et ne klore. Noh Kugel Nummer 6 han ich Lametta en de Hoore. Kugel 7 un 8, jo, dann ganz schön flöck. Noh Kugel Nummer 9 han ich dann dat Gläsche Nummer 10 verdröck. Oh. Also, ich mein, ganz schön wärm hee dren mittlerweile, ne? Ich muss die Jack us. So, jetz kütt natörlich et Beste, jo, oder? Nä, die Fleeg maach ich och noch weg. Dat weed ganz. Junge Frau, jetz weede Se schon ganz nervös, ne? Jo, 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 jo. Ich han ävver leider kein Flipflops, deswäge höre mer jetz hee op. Villeich künne mer noch en Dür opmaache oder su. Also, jo. Jetz künnt ich noch weider schmöcke. Ävver jetz kütt dat. Noh Kugel Nummer 12 üvverstand de Mann vun drusse Froge: Schatz, es alles klor? Ich sage: Jo. Un immer noch ne klore. Jetz weed et mer su richtig schwer. Es dat nit ene wunderschöne Helligabend? Oh nä, su künne mer doch nit. Oh, wie gesaht, dat es minger. Ävver Lothar, dat es wirklich nor minger. Alsu. Helligabend! Oh. Jo, su föhl ich mich jetz och. Uwe, du kannst dich mal ein bisschen ausruhen gehen. Ich geh mich jetzt mal duschen. Walzerklänge, das ist ja eher so meins, ne? Das Schöne im Rheinland und vor allem in Köln ist ja, sobald Walzerklänge erklingen, ne, da zuckt der Rheinländer an sich ganz kurz zusammen und meint, er möchte sich von links nach rechts bewegen. Ganz genau. Kein Mensch weiß, woher das kommt. Ne? Aber wir machen das. Ne? Nee, aber heute machen wir das nicht. Heute ist Weihnachten. Nee, Jeck. Ne? Ich komm mal zu euch ein bisschen, ich guck mal euch mal an. Man sieht nämlich ungefähr nur die erste Reihe immer. Ist das schön. Schönen guten Abend. Geht et euch god? Dat es schön. Hallo. Wisst ihr, was wir jetzt mal machen? Wir machen jetzt mal ganz kurz eine Auflockerungsübung, ja? Einfach nur so, weil wir gerade Spaß daran haben. Was haben wir Spaß daran, ne? Ja, genau. Wir nehmen mal ganz kurz den linken Arm in die Höhe. Ja, wir fangen jetzt immer mit dem anderen linken Arm an, aber das ist egal. Gut, dann jetzt mal ganz kurz den rechten Arm nach oben. Schön, das hat geklappt. Sehr gut. Ja, euch sehe ich eh nicht. Ihr braucht gar nicht mitmachen da hinten. Nee, ist egal. So, ach so, ja. Und jetzt nehmen wir mal ganz kurz beide Arme nach oben. Oh, das sieht aber sehr schön aus, aber das brauchen wir leider gar nicht. Nee, ist schade, ne? Tja, ach, wisst ihr was? Wo wir jetzt gerade hier so ganz schön persönlich intim zusammensitzen, ne? Lassen wir doch einfach mal ein bisschen schunkeln. Ist doch egal. Wenn ihr euch mal alle ganz kurz in die Arme nehmen würdet, also nicht alle, sondern halt, also, ihr wisst, was ich meine. Ihr da oben könnt auch gerne mitmachen. Wir schunkeln von links nach rechts oder auch anders, ist egal. So. Pass auf. Ich gehe mal ganz kurz zurück auf die Bühne, wenn ich das schaffe. Das sieht fantastisch aus, wirklich. Ich singe jetzt auch dazu. Und zwar jetzt gleich. Pass auf, geht gleich los. Achtung. Als ich noch e ganz klein Mädche wor, frog ich ming Mamm, wat mer sin. Well ich et schön sin, han ich vill Geld, hügg wat se saht för mich. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Un dat geiht och op Kölsch. Que sera, sera. Wat hee och passeet, passeet. Die Zigg well su schnell vergeiht. Que sera, sera. What will be, will be. Sehr schön. Als ich mich et eetste Mol verlieb, frog ich dat Mädche, wat mer sin. Sching uns et Sönnche, Dag för Dag, hürt nor, wat se drop saht. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Wat hee och passeet, passeet. Die Zigg well su schnell vergeiht. Que sera, sera. scheißegal. Un jetz singk de ganze Saal. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera. Wat immer passeet, passeet. Die Zigg well sich schnell vergehn. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Noch eimol. Que sera, sera. Wat immer passeet, passeet. Die Zigg well sich schnell vergehn. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera. Et durt nit lang bes zor Hellige Naach un mer han noch vill ze dun. Der Baum geiht geschwünn, dat durt sing Zigg, denn dat Bäumche es jet krumm. Der Mamm en de Köch schnell Esse gemaht, ruhige Kappes un en Gans. Wat freut sich schon an för der hellige Mann, dann wird öm der Baum gedanz. Un ganz bovven hoch em Baum der Engel op der Spetz. Alder fott, jetz dieser Film, dat der Engel op Jod sitz. Su danze mer all öm der Weihnachtsbaum, denn hügg es die hellige Naach. De Lampe sin aan, nit nor am Baum, un et weed och vill gelaach. Et Veedel op 8, do kumme se all, jeder hät jet metgebraht. En Fläsch för der Papp, Parfüm för der Mamm, denn et es jo hellige Naach. De Oma verschleiß, wo es et Kind? Un einer steck noch en der Bütt. Jetz ävver schnell, et Wasser erus, en de Jode putz ganz flöck. Heimlich, still un leis kütt dann et Christkind en et Huus. Dran ze denke, jet verschenke, brängk uns singe hellige Groß. Mer gonn en de Mess zom hellige Fess un och de Pätz sin widder dren. Et weed vill gelaach en der hellige Naach, denn su muss et sin. Wunderschön, alles, oder? Nä, schon widder. Also, klingeling, klingeling, Klingelche kling. Et Christkind kütt leis zor Hingertür eren un brängk, wat et hät. Et es jo su nett. Ikea-Regale un die sin komplett. Klingeling, klingeling, Klingelche kling. Wo kütt dann die Struve eren? Ich gucke ming Biller un krige de Zidder. Schmieß dat Ding en der Ring. Ba, ba, da, da, ba, ba, da, da. En der hellige Naach. Ba, ba, da, da, ba, ba, da, da. Weed doch vill gelaach. Oh jo. Klingeling, klingeling, Klingelche kling. Wo kütt dann die Struve eren? Ich gucke ming Biller un krige de Zidder. Schmieß dat Ding en der Ring. Zom Finale kumme die Aale un zeige, wie et geiht. Nummer fiere, uns amüsiere, weil dat Ding jetz steiht. Hurra! Klingeling, klingeling, Klingelche kling. Et Christkind zo Weihnachte geschenk? Och, dat es, dat interesseet jo keine. Dat es, Doch, verzäll mal. Kumm, ne? Sie hat sich gar nicht gefreut. Sie hat sich überhaupt nicht gefreut. Versteh ich gar nicht. Was hast du denn geschenkt? Eine Bratpfanne. Ja. Also, das war eine schöne Bratpfanne. Ich hätte mich gefreut, ehrlich. Ich koche gerne Bratpfanne, finde ich immer praktisch. Freue ich mich. Uwe? Ja? Was sagst du denn jetzt zu dem Thema noch mal so? Gar nichts. Nee, ich halte mich jetzt besser geschlossen, weil den Tipp mit der Bratpfanne, den hat der Olli von mir. Ja, genau, jetzt wisst ihr ungefähr, was ich meine. Also ungefähr, was ich meine. Davor das Jahr war's eine Fritteuse, davor das Jahr, nee, Waschmaschine war's nicht, ne? Nee, das wär zu viel, ja. Andrea, das ist doch sowieso noch viel zu früh. Nee, is gar nicht. Ach, wir haben noch über 2 Wochen Zeit. Jungs, es sieht doch so aus, ihr müsst doch mal wirklich der Wahrheit in das Gesicht sehen. Wenn ihr 2-1 habt, dann keine Ahnung, ävver och gar kein Ahnung, wat sich Fraue zo Weihnachte wünsche. Mer fiere grad noch Fastelovend un bal schon han mer Hellig Ovend. Uwe, sag ens, wat sähs do dozo? Mäht dich dat eigentlich wirklich fruh? Der letzte Dusch noch vum November. Un hügg han mer grad eesch der 10. Dezember. Andrea, sag ens, wat meins do dozo? Mäht dich dat eigentlich wirklich fruh? Freue mich op die ganze Geschenke, bin gespannt, wat et alles för mich gitt. Op die schöne Bescherung ze waade, wat unger dem Bäumche su litt. Jungs, dat es doch wirklich herrlich. Un jetz sid doch ens endlich ihrlich. Weihnacht es die besinnliche Zigg, wann mer brav es, Geschenke och kritt. Moment mal, das ist so einfach. Man muss nur brav sein, dann kriegt man Geschenke. Ja. Da bin ich raus, ich bin raus. Du wors brav? Brav wie e Engelche. Ach, da die Flügel. Freue uns op die ganze Geschenke, sin gespannt, wat et alles för uns gitt. Op die schöne Bescherung ze waade, wat unger dem Bäumche su litt. Jetz kriss de uns glatt aan et Denke. Sag, Mädche, wat solle mir zwei dir schenke? Weiß de, wat mäht en Frau richtig fruh? Neue Schoh. Neue Schoh? Neue Schoh. Och, dat fehlt jo noch. Jo, god, un e paar Brillante, ne? Jo. Ich geb dir en Tipp. Jo? Brodpann met Swarovski-Stein. Super. Unfassbar. Sin mer mal ganz ehrlich, jo? Jo. Weihnachten steht ja vor der Tür. Brauchst nur aufmachen. Jo, lass Kommt rein. Und ich sage euch, ich habe einen ganz besonderen Wunsch. Oh, bei Olli und seine Wünsche. Ja, guck du mal, wie du damit klarkommst. Nee, ich komm damit klar. Und zwar, ich leg die Mütze mal ab jetzt. Ich habe einen großen Wunsch und den werde ich mir vielleicht erfüllen dieses Jahr. Ich möchte einmal Prinz Karneval sein. Da fehlt jetzt was. Ich weiß, ja, ja, ja. Pass mal auf. Herr Kreuz, könnten Sie schon mal musizieren? Ich muss mich kurz resten für meine wunderbare So. Tada! Was hier? Schön, ne? Oder? Männer hier? Sieht doch super aus, ne? Oder? Ha, die Leute haben mich fast alle erkannt. Fast alle erkannt. Was sagst du, Olli? Da fehlt was. Was fehlt denn? Ich hab eine Prinzenmütze an, ist doch super immer. Prinz ohne Feder geht leider gar nicht. So eine Fasanenfeder? Weißt du, was der Schrott kostet? Das wird falsch Geld für. Ich glaube, ich hab da noch was. Hast du eine Idee für mich, ja? Soll ich mal zu dir kommen? Ja, zeig mal. Muss ich Augen zumachen? So, bin ich fertig? Sieht gut aus, ja? Das ist ja ein Höhnerfeder. Ihr seid mir Freunde, do. Die Prinze sin jo immer eitel, ne? Pass op jetz. Ich ben ene echte kölsche Jung, gebore hee am Rhing. Et es för mich der größte Traum, ens eimol Prinz zo sin. Ich trecke met Buur un Jungfrau en minger Stadt eröm. Verdeile Strüßcher, Bützcher, weil ich Prinz vun Kölle ben. Oh, Schubidu, dat es der größte Clou. Eimol Prinz zo sin, dat wör schön, hee am Rhing. Jo, et es wohr, luur mich nor aan. För de Prinz vum Rhing ben ich der richtige Mann. Ich liebe euch alle! Super, der Bernd, ja, super. So, Prinz haben wir jetzt. So, jetzt brauchen wir noch, was fehlt noch? Ein Bauer. Ein Bauer, genau, richtig. Haben wir einen Bauer im Saal? Kannst du mal gerade ein bisschen Licht in den Saal machen? Ich brauche einen Bauern hier, ja. Einen Bauern. Bauern. Ja, hier ist der Bauer, mein Sohn. Abend zusammen. Wie ist es euch? Ich komme gerade aus dem Stall. Ich hab noch die Kühe gefüttert. So, jetzt komme ich mal auf die Bühne. Wie siehst du, Eddie? Hör mal, mein Fendt ist auch nicht mehr so schnell, wie er zwar auf der Eins. Du bist beim Fendt gekumme? Fendt, ja. Du häs doch nor alles Mädche, oder nit? Woher weißt du das denn, Jung? Wie sind? Du siehst jung us. Ja, wa? Jetz bes do der Buur hee, oder wat? Ja. Ja. Darf ich mitspielen? Ja. Darfst du mitspielen? Weißt du, ich tanz mal ein bisschen. Ich kumme us der Eifel, dat es doch jo nit wigg. Als Buur zo sin em Dreigestirn, dat weed höchste Zigg. Ich han gehuurt, die Kölsche sin international. Der echte Buur us der Eifel, dat wör doch genial. Oh, Schubidu, dat wör der größte Clou. Eimol Buur zo sin, dat wör schön, hee am Rhing. Jo, et es wohr, luur mich nor aan. För der Buur vum Rhing ben ich der richtige Mann. Jawohl! Hey, super! Super hier, Dexter, der Prinz. Der Buur, ey, jetz su. Op dem Maat, op dem Maat stonn die Buure. Dicke Eier, Buure, Buure, lange Buure. Hör op ze tröte! Un die letzte kam Lore. Op die Eier, op die Buure, op die Buure. Herrlich, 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 herrlich. Ist doch super, oder? Eddie, wir zwei. Was fehlt uns noch? Eine Jungfrau natürlich. Jungfrau natürlich. Ja, ja. Oh! War nicht wörtlich gemeint. Nein. Jetz fählt üch noch zo üürem Glöck en wunderschöne Frau. Die Jungfrau es bei uns en der Kerch, dat weiß do ganz genau. Ich künnt der Job doch maache. Ich wör der richtige Mann. Met Muckis am Oberärm un lange Hoor dran. Oh, Schubidu, dat wör der größte Clou. Eimol Jungfrau sin, dat wör schön, hee am Rhing. Jo, et es wohr, luur mich nor aan. För die Jungfrau hee ben ich der richtige Mann. Super, Uwe! Sag ich doch. Spitze, ja? Dann sin mer doch komplett hee. Uwe, ja. Wo hast du deinen Hund Idefix gelassen? Hör mal, wir sind das schönste Dreigestirn, was Köln jemals zu bieten hatte. Total schön. Ja, das ist super. Pass auf. Prozedur kennt ihr ja. Jetzt gehen wir zum Festkomitee. Kohle auf den Tisch. Ich hab noch kein Weihnachtsgeld gekriegt. Eddie, Ich kann eine Tonne Mist, die hab ich nicht. Habt ihr CDs gekauft? Dünger, Dünger. Geht nicht. Ihr wollt mir erzählen, ihr wollt dreigestirnt sein und habt kein Geld? Ich hab nur eine Stirn, also bin ich eh raus. Scheiße, was machen wir denn jetzt immer? So, der Tisch ist leer. Ja. Gibt's Probleme, Jungs? Oh, nö, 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 alles gut, alles gut. Ach, guck mal, ist auf der einen Seite 500, auf der anderen 200. Ein Unikat. Da ist das Wechselgeld schon direkt mit drin. Tja, Jungs. Ja. Ich würd mal so sagen. Doof gelaufen, ne? Jo, jo, ihr Jungs, ihr wisst schon, dat es hee Tradition. Doch ohne Kohle läuf hee nix, dat wisst ihr ja wohl schon, ne? Ich maach üch jetz ene Vürschlag un su kumme mer an et Ziel. Ich werd Königin, bezahl der Quatsch, ja, dat wör doch ene Deal. Oh, Schubidu, dat läuf nit god. Ich wor Königin, dat wor schön, ja, ja, dat es wohr. Du bes genau för die Königin, bin ich die richtige Frau. Wir springe noh rähts, swinge noh links, danze zo Leeder vun Äppels un Dings. Schubidu, dat läuf nit god. Ey, wo Königin, Jungfrau, zusammen. Ja, et es wohr, et es schön. 2 Johre halde mir uns su un su. För et Komitee es dat Revolution, dat mir hee stehn met su en Kölle Tradition. Die Höhnerfedder, dat kriss de widder, Kollege. Dat maach ich nit noch ens met dir. Also, wat es hee? Hee lieg Geld op der Stroß. Sühs de, mer muss et nor aufhevve. Es der Uwe, kütt dä noch met, oder wat? Ja, pass auf, ich hab ein Problem. Wat häs de? Ich such Eintrittskarte. Wat för Eintrittskarte? Karneval, Heiligabend. Ja, un dann bes de met Eintrittskarte? Ich brauch die Eintrittskarte, die 25 Stück. För wat denn? Ja, för ming Pänz. Heiligabend, ich muss die us dem Huus krige, damit der Mamm koche kann in Ruh un alles. Alle 25 Pänz? Ja, sorry, erste Ehe, zweite Ehe, Pfistermöllchen. Soll ich machen? Un dann gehs de en der Zoo an Heiligabend? Das ist das einzige Ding, was aufhat. Ach so, du meinst, wenn die Vorbereitung, dann kann zu Hause das Christkindchen kommen und dann gehst du mit den Pänz in den Zoo. Ah, ja. Ja. Clever. Mit alle Pänz. Mit alle. Un wat gitt et? Kanns auch mitkommen, immer. Wat gitt et do ze luure? Wat gitt et do? Wat Besonderes? Ach, Olli, hör mal, die haben doch da jetzt diese Burehoff gebaut für der Hennes. För der, ja, der Geißbock es do. För der Geißbock, ne? Ja, so, un jetz dann en der Adventszigg gitt et noch su klein wuschelige Tierche. Hat der zu viel Kamäles getrunken oder was ist los hier? Ein wuscheliges Tierchen. Du hast wieder ja keine Ahnung, ne? Boah, du bist ein Grinch, glaub ich, ne? Ja, Grinch. Grinch. Ich glaub, ich erklär dir das mal. Pass auf. Do gett's Bläckföß un Höhner, der Räuber un Prinz. Geißbock, die Haie, met Brünncher un Flönz. Doch zur Weihnachtszigg mäht mich einer ganz verröck. Rudi, dat kleine Renndier, hät leuchtend rude Nas. Un däm sing Wächsche leuchtet, als wör et us rudem Glas. Ävver die ander Lüttcher, die meinte et nit god met im. Sollte se doch nor laache, hatte nor Verdress em Senn. Dann en einer Chressfessdag, der Santa kütt zo im. Rudi met der Lappenas, e Petzflöt met. Rudi wor jetz der Größte, jeder singk, egal wat kütt. Rudi, dat kleine Renndier, hät vun uns dat meiste Glöck. Jetz weiß ich, wat ich mein, ne? Hör mal vor. Ganz ehrlich, wat es denn su e Dier üvverhaup? Adi, Stroh natürlich. Jo, es hee nor Stroh met? Jo, jo, jo. Wat drink dä? Stroh Rum. Rudi, dat kleine Renndier, dä brennt met rote Nas. Un wann si Näsche leuchtet, als wör et us Glas. Oh, guck mal, do hinge es der Rudi. Oh ja, die Nase ist schwer. Jo, dat kann ävver och an wat anderem lige, oder? Meins do, dä hät wat gedrunke? Jo, ich denk schon. Unse Rudi. Rudi, dat kleine Renndier, läuf jetz en der eeschte Reih. Un wann si Näsche leuchtet, süht et us wie Zauberei. Dann in einer Christmessnaht, der Santa kommt zu im. Rudi met der Lampenas bringk mich zu der Petzflöt hin. Rudi wor jetz der Größte, jeder singk, egal wat kütt. Rudi, dat kleine Renndier, hät vun uns dat meiste Glöck. Rudi, dat Renndier, Rudi, dat Renndier. Egal wann der loslegt, ne, ob 4 Wochen vor Weihnachten, 3 Wochen, 2 Wochen, eine Dag, ist egal, er ist immer komplettes Programm im Stress. Und das artet in totales Chaos aus, ne? Weil bei dem Meier die Regale immer leer sind. Ja, ist das so? Ja gut, aber auf jeden Fall, wir haben das versucht, mal so ein bisschen zu dokumentieren. Der wird schon nervös, hör mal. Ein bisschen zu dokumentieren, ne, mit dem Rhythmus des nächsten Liedes, weil das ist schon so ein bisschen so hektisch, den ich jetzt sage, oder? Ja, ja. Nein, zügig. Zügig. Zügig ist das. Ich dät hektisch sage. Aber jetzt nun Bernd, hektisch, ne? Total entspannt, guck mal. Also ich würd sagen, dass wir das nächste Lied ein bisschen schneller singen, weil wir müssen ja wieder, oder? Was meint ihr? Ja, wie schnell et Johr vergeiht, de Chressdäg sin bal do. Diesmol geiht et ganz entspannt, nit su wie letztes Johr. 4 Woche es noch lang, drum fange mer jetz aan. Geschenke, Truthahn, Weihnachtsbaum, die sin als nächstes dran. Jingle bells, jingle bells, überall hee un do. Fiere unser Weihnachtsfest ganz entspannt. Dat es doch klor. Glockespill, mer hürt et Glockespill, hürt et schon vun fään. Och, wat wör schön, wör schön, wör schön, wann et schneit, doch bei uns geiht et nor Rähn. Kruder Weihnachtsmaat un dann zu H&M. Ich ben beklopp, ich finge nix, die Schoh sin vill ze eng. Mer zwängk sich durch die Lück zom Kaufhof noch eren. Dat es zo groß, gefällt mer nit, ich loss et einfach sin. Jingle bells, jingle bells, üvverall jetz hürt. En dem ganze Weihnachtsstress, keiner wör gestört. Glockespill, mer hürt et Glockespill. Jetz geiht et endlich loss. Bescherung su wie jedes Johr, ganz egal, wat et och koss. De Zigg wor widder knapp. Dat es doch klor. De Schlips för unsere Papp. Wie jedes Johr. Der Opa kritt ne wunderschöne Schlorrensopp. E Glas för unsere Schäng. Nor för sing Zäng. Wat kritt dis Johr der Papp? Brillante, die sin vill ze dür. Bescherung es schon lang vörbei. Mer schellt an der Dür. Jingle bells, jingle bells, sind Sie die Frau Klein? Nein. Ich hätt da noch ein klein Paket, ich komm mal eben rein. Glockespill, Glockespill, hürt mer vun drusse dann. Öm 10 Uhr en der hellige Nacht kütt der Zalando-Mann. Jingle Ich bin dekoriert worden hinter der Bühne. Und dann haben sie mir ein Liederheftchen in die Hand gedrückt und haben gesagt: „Mensch, Edi, sing doch ein paar schöne Weihnachtslieder mit den Leuten hier im Senftöpfchen.“ Sehr schöne Idee. Bernd, oder? Und dann habe ich mir auch gedacht, damit das spontan wirkt, sagt ihr eine Nummer von, also von 1 bis, sagen wir mal, 30 oder so. 10. Pass auf, ich gucke nach. Nummer 10. Sehr schön, ja. Alle Jahre wieder. Alle Jahre wieder. Drei Strophen. Sehr kurz. Seid ihr bereit? Zwei, drei. Alle Jahre wieder kommt das Christuskind. Jetzt lass ich euch alleine. Auf die Erde nieder, wo wir Menschen sind. Er gibt seinen Segen ein in jedes Haus, geht auf allen Wegen mit uns ein und aus. Steht uns hier zur Seite, still und unerkannt, dass es treu dich leitet an der lieben Hand. Wunderbar, sehr schön. Ja, pass auf. Die 10. Weitere Wünsche, nummerntechnisch 11. Passt ja, wir sind in Köln. Auf, eins weiter. Ah. 11 ist das mit dem gelben Zettel drin, ne? Die hast du doch da reingeklebt. Doch. Muss doch nicht alles verraten hier. Hier steht: Ihr Kinderlein kommet. One, two, three. Ihr Kinderlein kommet, o kommet doch all zur Krippe, der kommet in Bethlehems Stall. Und seht, was in dieser hochheiligen Nacht der Vater im Himmel für Freude uns macht. Prost. Die dritte Strophe, auch schön. Die redlichen Hirten knien betend davor. Könnt ihr noch eine? Ist doch egal. Sag mal, habt ihr das Bäumchen jetzt schon geschlagen? Au! Was? Der Baum wehrt sich. Wie soll das nicht sein hier? Oh, ich glaub, das ist was geworden. Es ist ein Bäumchen. Oh, wunderbar. Ich komm mal zu dir, Bernd. Ihr kommt jetzt alleine wieder. Tschüss zusammen. Unser klein Bäumche, vun Bergisch Gladbach bes noh Kolln. Denn mer han et geschlage em Wald un mer drage dat Bäumche jetz noch flöck noh Hus. Noh Hus, noh Hus. Jo, noh Hus. Mer drage unser klein Bäumche noch nit direk an noh Hus. Nä, denn et fählt noch Lametta. Ey, dat gitt et doch, Minsch, lecker. Uwe. Nä, der Lade hät doch zo. Och, dat es ävver schad. Jo, schad. Ich drage doch mi klein Bäumche, ey, ganz bestemmp nit met üch noh Kolln. Nä, woröm dat denn? Denn ich wonne em Stammheim. Der Küppenack-Stammheim. Uwe. Un dat och en der Weihnachtszigg. Jo, en der Weihnachtszigg welle mer drage uns der Klein Dösche. Dann bes zom nächste Weihnachtsmaat. Un die Kugele lecke, gonn mer eine drinke. Die Glühweinbud, die es god. Welche Bud? Do, die do. Ach su. Jo, en der Weihnachtszigg welle mer schmacke met dem kleine Dösche su langsam aan op Richtung Heim. Wo wall jetz nochmol heim? Jo, un mer sage üch ehrlich, der Ovend wor herrlich. Moment, dat es falsch rum. Och wenn mer zwei an Hellig Ovend Kopping han. Vill besser als die Krög vun Evans süht ehr ävver och nit us, ne, oder? Ävver mer steigere uns. Mer steigere uns, jo. Ävver Olli, kumm, es doch och egal. Ich hab dat ech dat Geföhl, dä weed jedes Johr magerer. Jo. Dat es ene Weight-Watcher-Bau. Jo. Könnte sich so mancher hier mal eine Scheibe von abschneiden. Jo, do bliev jo nit vill üvvrig dann. Dat es jo dat Problem. Ävver maache mer jetz met dem Bäumche? Pass op, ich bring dir mal weg hier. Jo, dat hät jo Ich find, su ene tolle Baum weed sowieso vollkommen überbewertet. Jo. Ehr sid immer dran, boah, dä größte un schönste Baum ze han. Ich hab die meiste un teuerste Geschenke. Dat es nit schön. Jo, es jo nit schön. Nein, weil man muss ja auch mal sehen, die meisten haben ja das Glück, in einer Familie zu feiern, zu zweit oder zu dritt oder wie die Blums, 326, plus Höhnerstall. Ja. Und es gibt aber auch den einen oder anderen, der ganz alleine seinen Heiligabend verbringt. Und darüber hatten wir uns mal Gedanken gemacht. Und hört einfach mal zu. Ich denk an fröher, an die Chressdag met uns zwei. Un mir weed klor, die Zigg, die es ald längst vörbei. Ich luure dächtig op der kleine Weihnachtsbaum. Dat met uns zwei, dat bliev för iwig nor ne Draum. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. Ich waad gespannt un luur vör Sehnsuch an der Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Dat sull ich dun, et es ald su wie jedes Johr. Der Winter es rau un kald, der Dag vergeiht. Ich stonn am Finster, luur erus, wat su passeet. Die Lückcher op der Stroß, die han noch su vill Füür. En ein, zwei Stündcher steiht dat Chresskind vör der Dür. Un wann et schneit, dann wör et schön, do wörs bei mir. stand un luute se su an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, dieser Zug? Wat soll ich dun, dieser Zug? Wat soll ich dun, dieser Zug? Wie jedes Johr. Un dann steiht am Böll schön, do bes bei mir. Ich wääd gespannt un luuv se su an de Dür. Die Zigg vergeiht un do bes immer noch nit do. Wat soll ich dun, dieser Zug? Wat soll ich dun, dieser Zug? Wat soll ich dun, dieser Zug? Wie jedes Johr. Die Frau Hannemuth do ovve. Do woss do doch nix dovun. Ich hab dat noch nit abgesinn, glaub ich. Do bes halt unse Praktikant. Tja, wat soll mer dozo sage, leev Lückcher? Ehr wesst, mir Kölsche han jo immer su och ein lachendes Auge, selbst wann mer Weihnachten feiern. Einmal traurig un em nächste Moment widder löstig. Un dann es dat Stadtzug su lustig. Wo do met der Pappnas em Wald su dich triebs, dat es Kölle, dat es Kölle. Un die Minsche dat Levve met Laache gesinn, dat es Kölle, dat es Kölle. Wat soll sin, dat es doch ming Ding, komm ich bei mir en, ich sinn, dat es Kölle. Bes do dann för uns die Gedank un die Bilanz, sing uns an, dat es Kölle. Wann de Oma met 80 en Party noch fiert, dat es Kölle. Jo. Un mer kütt, wann jo nix mih Schlechtes passeet. Nor su. Jo, dann weiß de Bescheid, bes för alles bereit un do laachs met uns. Ich nemm dich en der Ärm un mir halde uns färm hee en Kölle. Singe mer ruhig zesamme. I state my case, of which I'm certain. sage Dankeschön, sin vun Hätze, yeah. Bei uns es der Stään, die Fleeg aangelaht, su maache mir drei uns för der Ovend parat. De Hoor opgedriet, et Kleid fein un schick, met Pumps un Collier geiht et hügg Ovend op de Hütt. Su trecke mir för dat un Gezingel un wolle hügg bit üch eine swinge. Egal wo mir sin, mir drage dat Geföhl üvverall hin. Mir levve e Levve lang hee en der Stadt un spreche die Sproch, die för uns su gemaht. Egal wo mir sin, an der Loon, em Gebäck, denn mir fiere, jo, mir fiere, mir sin vun Hätze jeck. Der Ring vun Cartier, vun Chanel es et Kleid. Och wann noch zwesche uns C un A dren steiht. Die Lackschoh geputz, der Kopp schön frisiert. Och wann mer die Plaat hinge besser poliert. Un dann maache mir dat, wat uns freut. Mit allem, wat et Levve su parat hält. Egal wo mir sin, mir drage dat Geföhl üvverall hin. Mir levve e Levve lang hee en der Stadt un spreche die Sproch, die för uns su gemaht. Egal wo mir sin, an der Loon, em Gebäck, denn mir fiere, jo, mir fiere, mir sin vun Hätze jeck. Wann einer säht, mir Kölsche sin beklopp, genau dat es dat, wat uns usmäht. Un dat es och der Grund, woröm uns keiner dreiht. Un dann maache mir dat, wat uns freut. Mit allem, wat et Levve su parat hält. Egal wo mir sin, mir drage dat Geföhl üvverall hin. Un wann mir dann do don, es et naargens nit sinn, es dat för uns Kölsche schön. Dann trecke mir loss, wohin? Ganz sofort widder heim. Widder heim, widder heim, ganz noh heim. Mir levve e Levve lang hee en der Stadt un spreche die Sproch, die för uns su gemaht. Egal wo mir sin, an der Loon, em Gebäck, denn mir fiere, jo, mir fiere, mir sin vun Hätze jeck. Su süht et us. Mir vier beziehungsweise mir sechs sin jeck. Un ehr sid bestemmp och jeck. Un wann ehr uns ein Wood gemeinsam singt, dann wissen wir das auch. Und dass dem so ist. Das Wort heißt Alaaf. Pass auf. Alaaf, laaf, laaf, laaf. Alaaf, laaf, laaf, laaf. Alaaf, laaf, laaf, laaf. Alaaf, laaf. Mir vier, mir sin vun Hätze jeck. Vielen Dank. Ja, natürlich machen wir sehr gerne, aber weihnachtlich sollten wir noch aufhören. Wir haben Dezember und wir verabschieden uns von euch natürlich in andächtiger Stimme, sehr weihnachtlich. Mir sage Tschüssche, ehr Lück. Mir müsse gonn, et weed jetz Zigg. Et wor schön bei üch, adios un maht et god. Och wann die Zigg su wünsche mir vun Hätze hügg alles Gode, blievt gesund, auf Wiedersehen. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. En schöne Weihnacht bes zom nächste Johr. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Mir wünsche üch en schöne Weihnacht. Mir wünsche üch en schöne Weihnacht. Mir wünsche üch en schöne Weihnacht. Adios, bes zom nächste Johr. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. En schöne Weihnacht bes zom nächste Johr. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Mir wünsche üch en schöne Weihnacht. Mir wünsche üch en schöne Weihnacht. Mir wünsche üch en schöne Weihnacht. Adios, bes zom nächste Johr. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. So, ihr Lieben, das war's vom Kölschen Rattepack heute hier im Senftöpfchen. Wir bedanken uns, dass ihr alle da wart. Wir hatten Riesenfreude. Und wir singen gerne mit euch zum Schluss noch einmal zum Abschied alle zusammen. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Schöne Weihnacht bes zom nächste Johr. Die Musik, die fängk jetz hee aan. Un nix mih verzälle, dat geiht üvver loss, jo, un dann wolle mer jetz swinge, un ehr sid met dobei. Un wä noch keine Platz hät, jo, däm halde mer eine frei. Un mer swing, swing, swinge der Ovend, wie et uns gefällt. Un mer sing, sing, singe hügg Ovend, nix, wat uns noch hält. Un mer jet danze, wör mer och nit esu god. Jo, mir maache uns Freud, han et niemols bereut, dat weiß der leeve Godd. Einen wunderschönen guten Abend, liebe Gäste hier heute Abend im wunderschönen Senftöpfchentheater. Begrüßt euch das Kölsche Rattepack. Und wie man unschwer erkennen kann, haben wir heute Verstärkung mitgebracht. Am Keyboard und am Piano Bernd Kreuz. Und an fünf verschiedenen Saxophonen Christoph Heftrich. Un dann noch, es es denn jetz, geiht de Musik loss. Nobend, ehr Lück, mir verzälle üch hügg un och manches, dat es och Gestrunz. Mir kunnt alles gään üvverdrieve, de Haupsaach es, ehr hat jet Spass. Loss mer e Stündche noch blieve, dann han mer üch all vun der Stroß. Un es weed zehn. Ich hol se de Krämp loss, die bruch nödig Sus. Der Mann es verloge un kütt spät noh Hus. Su gonn ich gään als Santa Claus erus. Jetz han mer et bal, bal es et geschaff. Ich schödd mer et achte Schnäpsche eraff un schwanke dann als Santa Claus noh Hus. Mir zwei han et nit einfach, doch Spass, dat es doch klor. Un freue uns wie jeck op nächstes Johr. Un zu dir komm ich noch. Ja, ihr habt sie sicherlich gesehen und ich glaube, einigen Herrschaften brauche ich nichts zu erklären. Wir haben ein wunderschönes Bild da oben hängen. Das Original Rat Pack, Frank Sinatra, Sammy Davis Junior, Dean Martin und Peter Laughlin ist, glaube ich, noch da drauf. Das ist der Host damals gewesen. Und jetzt haben wir vielleicht gedacht, pass auf, wir legen die Mütze doch noch mal ab, oder? Wir können auch mal so, hast du vielleicht so einen schönen Klassiker von den Herrschaften drauf? Irgendwie so, was die Leute kennen? Original? Nein. Hab ich mir fast gedacht, was machen wir denn jetzt? Ist doch gar nicht so schlimm, Olli. Wenn du einen Klassiker brauchst, ich bin einer. Ja, nee, komm, lass mal. Besser Witz, mach mal. Also, meinst du so einen richtigen Dean Martin-Klassiker? Ja. Bernd, kannst du das auch? Komm. Haben wir einen Whisky oder so? Haben wir gar nicht, ne? Leider nicht. Everybody loves my body sometime. Everybody falls in love somehow. Something in your eyes just tell me my sometime is now. So geht's um Kölsch. Weihnacht möch ich gään met dir allein sin. Weihnacht möch ich gään, du wörs bei mir. Stundelang ben ich am Dräume un du bes hee bei mir. Künnt ich dich halle, nor bei Mer kann et röche, de Weihnachtszigg kütt aangeschliche. De Pänz sin verröck un de Lück ganz verzück. Dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Mer freut sich schon op de Verwandte, op Oma Liss un die dicke Tante. De löstige Öh es och met dobei. Dat weed bestemmp ene wunderschöne Dag. Der Papp es ganz entspannt, der Baum am Schmücke. Am Ende natürlich alles parat. Wie jedes Johr. Dem Keul deit sing kleine Schwester zänke. Se säht: „Du häs ming Pupp kapodd gemaht.“ Der Papp säht: „Ruhig, dot üch entspanne.“ Do fängk et aan, hinger im ze brenne. Do hochkriselt dich doch met der Deko erav. Der Baum weed flöck gelösch, geschaff. Wei, oh wei, oh wei. Es e bessche en der Eck hee. De Oma kühnt. Wann gitt et jetz ze esse? Die Mamm hät glatt die Weihnachtsgans vergesse. Et qualmt röch hinge us der Köch. Nä, es dat ene wunderschöne Dag. Der Öh fängk op eimol aan ze laache. De Mamm, die kütt drop, et ärme Dier. De Tant säht: „Wat solle mer dann jetz maache?“ Wat soll? Mer rofe jetz der Pizzamann, domet mer jetz ze esse han. Rüme mer flöck op un dann dat Fässche op, et gitt jetz ze drinke. Un för die Pänz gitt et endlich die Geschenk. Swinge der Avend, wie et uns gefällt. Un mer singe, singe, singe hügg Avend. Un nix, wat uns noch hält. Un mer dun och noch jet danze, wenn och nit esu god. Jo, mer maache uns Freud, han et niemols bereut. Dat weiß der leeve Gott. Fastelovend am Ring, hät et jeder gesinn, doch der Ovend jeder Swing. Kumm, mer schwatze nit su lang, jo, mer fange jetz aan. Schön, dat mer uns widdersinn. Wow, das ist ja schön. Richtige Weihnachtsstimmung schon hier am Schluss, ne? Mit den roten Leuchten. Wunderbar. Einen wunderschönen guten Abend zusammen. Ja, kann man sagen, alle Jahre wieder, da sind wir wieder, ne? Ja, wir freuen uns natürlich, heute wieder mal vor einem ausverkauften Haus spielen zu dürfen. Da ist einer krank geworden, die Nummer 5. Ja. Müsste man notieren. Ja, vielleicht ist er nur Pipi machen, kann sein. Aber es ist Weihnachtszeit, ihr Lieben, und tja, wir sind schon das ganze Jahr mit diesem Swing-Programm unterwegs, aber wie das halt so ist, Tasche ist immer leer, wir sind arme Musiker. Und gerade jetzt, ja, keine Geschenke dieses Jahr. Gerade jetzt in der Weihnachtszeit haben wir zwei uns natürlich überlegt, könnte man sich auch mal so ein Lappöhrchen nebenbei machen, ne? Pass mal auf. Natürlich alles ganz offiziell, ne, auf Rechnung. Ja, natürlich. Achso, ich geb dir das mal hier, guck mal hier. Ach ja, super. Ah, guck mal. So. So. Sin mer fäädig? Kann mer jetz Geld verdeene. Su gonn mer em Dezember als Santa Claus op Jück. Et geiht widder loss, mer maache uns klor. Der Mantel geflick, su wie jedes Johr. Gonn mer zwei als Santa Claus erus. De Löcher em Veedel wore ald drop, der Baat aangekläv un de Mötz op der Kopp. Su gonn mer zwei als Santa Claus erus. Ich gonn dann zo dem Lotz. Un ich gonn zo der Schmitz. Die hät zwor jo kein Pänz, doch de Frau Schmitz es immer nett zo mir. De Kinder zefridde, de Eldere han Spass. Ich krige noch e Schnäpsche, weil et kald drusse es. Su gonn mir zwei als Santa Claus erus. So, dat han mer jetz schon. Uwe, wo muss do noch hin, dat mer doppelt maache? Schönborn, de Frau Falkenhof un de Frau Schlömer. Ach, god, dann do do, ich do, jo? Jo. Mir zwei han et nit einfach, doch maache mir et gään. Su dräg jeder si Päckche un steiht doch op eine Bännche. Eines es klor, wie jedes Johr, dat wor hügg ene wunderschöne Dag. Jo, eines es klor, wie jedes Johr, dat wor hügg ene wunderschöne Dag. Hät einer ming Zäng gesinn? Oma, jetz setze mer uns noch gemütlich zesamme, singe noch e paar Weihnachtsleeder un ganz zom Schluss dann widder jeder. Ach, do sin se jo. Dat wor widder ene wunderschöne Weihnachtsdag. Fange mer mal an un verzälle einfach mal, wat unser Bäumche su hergeholt hät. Oh, klingt ävver schon mal weihnachtlich. Rentierschlitten. Stundelang sin mir gelaufe un wollte uns ene Chressbaum kaufe. Ne Baum, dä stonn su riesegroß. Et gov Bäum en ganz vill Zorte, doch wie mer uns entscheide moote, sohte mer jet lige op der Stroß. Do log ene Baum, dä nit ein Grön wor dät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään, dä hät Fulis gege Käm, dä weed gekauf, dä han mer gään. Jo, su sieht dat us, ne? Jo, zumindest nadelbändig, ne? Jo. Es schön. Alsu, nit grad schön un och nit prächtig. Keine Baum, dä staht su mächtig. Domet fängk keiner hee jet an. Su süht et us, ne? Wor kein Nordmantann nit edel, hinge fählte e ganz Veedel. Doch irgendwie sproch dä uns an. Do log ene Baum, dä nit ein Grön wor dät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään, dä hät Fulis gege Käm, dä weed gekauf, dä han mer gään. Do log ene Baum, dä nit ein Grön wor dät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do log ene Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään, dä hät Fulis gege Käm, dä weed gekauf, dä han mer gään. Su, jetz künne mer doch richtig schön zurechtmaache noch, oder? Jo, meins do, do wör noch wat ze maache? Do stech mih dren en däm Baum. Dat Potenzial. Jo, Potenzial, genau. Doheim han mer erömgefrünselt, kahle Äss op schön gekrünselt. Lametta vürsichtig drapeet. Gebastelt flöck us Goldpapierche en schöne Kätt un Krippedierche. Wat wor die Kröck jetz schön verzeet. Do stundt dä Baum, dä nit ein Grön wor dät, an däm kein Kugel üvverläv, dä wie en Kröck em Ständer steiht. Do stundt dä Baum, selvs op der Spetz pass kein Stään,